Today is September 29. Katapusan nga Lunes. Ito na September. Ita't bubuhaton yan ang adlaw. Matisting la kita. Dili dapit ha may tika, diya may sakmi. Mga elementary, mga high school, nga nagboborok to sa itika nga sakmi nga rin at may iskina ba. Amo yan natato ni Mang Rawon. Ig-exercise tayo nga ito na spaceship. Kay waray ni maka unat-unat. It nakabutang yan na didita ito na frenzy. Personal use. Pakingat to tayo bubutang ta. Ang sinisiring nga libreng sakay. Ngay ispilahan, ang ka na kay libre ni. Tamot siya ang ko nga libre. Oh, may dito na siya nga libre. Ikabaraka, ako isang kay Tonyo. Libre ni. Ika pera na kamo nga akong pasaheros na ginilibre kay Ikabaraka. Ada na barangay hall. Oo, ay Ikabaraka. Oy, shoutout kita no. Ngan hidapit tapitana, Marites Salbanya o logod kay mga generous ininhira. Nasakay ka mo? O kanina tikay ka mo, tanawan? O ka na na. O libre na ini. O dito, okasyonon na ini. Libre sa kay na ini. Agita! Kay nakilala ni Mana? Kilala yan. Oo, time check mo doy. Alas 7:20. Nagmata kita alas 6 budoy. Oo, alas 6 kita nagmata. Siyempre may natapagayapon din kay Mang Raw. Tapos baga dinusuog kita yan ngan alay dinusog kita anay as pagato na ni punas-punasan kinhingguan nato inin spaceship pero karasad to napitos niya delikado naman sa suwedin din niya magpapaspas ka di rin man din pa highway hinay ori pagod helmet bali ita't bubuhaton yan ang adlaw matisting la kita kaya hanaton pag singadiha kabuinan dili dapit ha may tika diya may sakmi buli kalanton may mga kabataan mga elementary, mga high school nga nagboborok to sa itika nga sakmi nga rin at may iskina ba. So amin maprobar la kita yan ang oras kaya amad to natin pagsingadian ano ba ito nga aga. Ang mga sugadinin nga takna o diri turo temprano kita dito alas 7 ada. Kaya kasulod niya rin dito wala sa sumanit class yan matisting kita, maprobar kita anay signal amo yan natato ni Mang Rawon ig-exercise sa tin totoo ig-exercise tayo nga ito na spaceship kaya waray ni maka unat-unat nakabutang yan na dito ato na frenzy personal use pakingat to tayo bubutang taan ang sinisiring nga libreng sakay manlilibre kita yan ng sakay ang mga estudyante nga nagbabaraktas dirilani kita din hiton na bungko kaya alam na this bye na ay naman may agi magbuot kan maupay magbuot ito dolor ay dola mga lugar rito nyo ay magrawlanay kita kay bahin mo rito na igabot ng mga estudyante at least ini nga itong biyahe nakantidad na 3 minutos at least baga makadugang-dugang ini nito na minutos sa aton pag mapingaga minutos nga aton baga pag umuon nga content alaga doon say salamat ngayon hayo salamat din madamo hayo hanakon na nahipost didahan na Biyernes
ang mga nagpadangat gihapon ng mga mensahe laga daw buday tanyo. Oo, pag-aamo pa ano HFP anaton mga videos kasagaran kasi taton post nga ni basta nga ni nga full videos baga natagkuan la ito na ha-insight ano natagpira la ito na nagre-react pero unviews baga nakahuritaas o kay may mga silent supporters na di rin na-react pero nakikita nimo ha-insights kung tubtob piraan na hidangat, kung pipiraan nag-engage, kung piraan na nagkita, nagkikabali. Kay once nga ning makaklik ni mo video o diri nga ni umukoy ka within pira ka seconds iton nga ada imo wall aba tumod ka diri budoy counted na ito. So nagpapasalamat kita yung mga nagpadangat ng mensahe ng mga pag-encourage sa aton nga padayon lang ko no. Mapadayon kita pag binurbalabag pero kabahin iton mga himang rawon han sinisiring naton nga ang mga kung ano man ang proyekto ang mga development waray na kiton ma-hands off pa kito. Kay kakulop nagimang raw gap kami ni Nanay Landa. Siyempre igin pa malatuna alaga day kay magyapan niya kuan ay itong gagad na kay baga kukuang kita itat kontra na damo. Okay, siyempre kung ikaw kung supporters kahiton kalingit tapos itong katbang siyempre kung may danaton mapos itong kaupayan itong kalingit o kaluyo adiri kaluyo katbang itading kalingit it supporters iton makuan ma-react may dakangan niliwat ma-post iton kalingit nga baga pagsuba durot lipay liwat hit kaatbang. So baga nagawas kita nga paragrambol diri maupay imbis baga madugang kita. Waray ko pa kuan waray kiton pa baga makakuang godhin na baga itkalingit at kaluyo o itkatbang nga hirang nga duha natipa o may damayayakan ha ako nga di rin maupay kasagaran talaga kasagaran talaga at mga die hard lugod bisan masayo bisan maupay among lugod nagigigling basog kay Roman. Ano tikain ninin? Oops, pasakyan tayo ni. Tikain ka mo. Mabutang na kita din Mapinga ka. Tikain ka mo. Ha? Ilka tayo dapit didi. Ito na. Mabutang kita. Ang tikad to may pikas. Tausak ni. Ngay eskwelahan. Ika na kay libre ni. Tamot siya ang ko nga libre. May dito na siya ang libre. Pasensya na mano. Kaduod. Okay, kita man na. Nawara kita man ngagaw. It makuri lang. Ay. Ay, wapay nga ka. Oy, tagading ka mo. Imod to nanay? Ha? Iyon to nanay? Nagpira matiyo pa sa itikadi. Ha? Tigadto sa ko 20? 20 taran. 20 nga tanan. Kamu nga to ha? 40. Nagpira man tiyo balon.
Ha? Oh. Logo no. Oo. Oo, hindi naman yung ngaran. Pupunta ka mag-vlog ha? Okay lang. Okay. Magbugto ka mo. Ha? Okay. So adi may danaton na oo, may danaton na nahi agian na mamay kalano tira iton kuan itira oy na 9 minutos. Itira ngayon pasahe mamay kala ha tagjis nga di. Tapos itira pasahe luwat nga diha sulod gis gihapon ta gis mimo gis na kon 20 kun tiro kon yan ha libre sakay. Inorbit na lo dito niyo. Kada ito dollar. Ipapakita ko lahay ito nato na ginagiyan ano. Tapos magpaparong-parong na kita. Ito nato mga nahitatadaan na nakikitaan na napupurutan na alagat napupurutan napupukot alagat napupukot fishers. Okay, fisherman. Amala yun yung taton ani ng yan ang ano pa ini yan ang aka full charge sinin niya ng spaceship may tungod nga amo na naton na panuyugod man anya ng kuan anya ng adlaw. Nag-charge ako kakulop kataliwan amo ton gin correct pa ino pa ginhuringan la ako tikan yan okay ginhuringan ako hadin nang simana nga uy yan sakmik ko no nim nakikitaan tutot nga paraghoring budoy napayawak iton. Am I insane? May na paraghoring aton adi pasakyan tatadi sana pwede ninhi harani na din diri pa awarani na auti na dida awara dida sige makurit ka mapabuhaton pasaluroon sige damo patat matatadal din ka para katunyo so aton biyahe tikan 12 na 12 bisan lang umabot kita ng 19 minutos bodoy pwede na gido kay rayo ay paman ano kalokot ngero berakta say so amoy ni tato niya nabubuhaton maglalatos-latos kita din ni pasensya na po inaton panuyoy na diri pangagawhin pasahero pagbulig lataton aton mga nagbabarakta say man lataton makore ito na ukoy tapos may dananahiyon nga namamasaheros tapos kakampayon ta amo ton nan ngang agaw pero kung amo din amo din tugtog lang kita din at tunog babayang magiliw na sige hinay ka mo excuse mo pay hi hello hi amo ngayon ito na ano niya ng eskwelahan so matiko tatikari kita gini ikabaraka ako isang kaiton nyo bay kanina ikabaraka ipapaspas ka doon na to re lalaban kami kaya ano sayaw dancer ka ngayon ano ka na ngayon 7 grade 7 ka na anong ngaran Nicole okay ka lang upod ka akong vlog may daka Facebook yes follow na lang magpasahe libre ni
libre sakay Tonyo nga ni amiga. Oo. Okay, nga di kita hinikol. Oo, mamay ka lang. Ay, ako pa. Oo. Ano Tonyo? Adoy. Oo, ano, masakay ka diri? Diri awrani na la. Oh, sige. Ginagyan ta kanina yung talo na diri pagsakay. Oo, diri pa hira iton libreng sakay. Oo. Marumbula lang kita na dito. Oo, mamay ka lang itong nga era sakripisyo, ano? Oo. Kanina. Oo, sige ha. Hina, ayaw ni paglukso. May da, pangina. Oo, rin sa payan, Nicole. Okay, bye-bye. Oo, okay, ingat yun. Wow, karasa nga mga. Oo, karasa pamatiyan mga sugat dito na. Oo, hinay, ingat, karas. Oo, bakit di kapliganap. Baga na, at bato sa mga dito, hinay di, karas sa pamatiyan dito. Oo. Ading ko ano, babaktas, di ka nini. Oo. Mapahingaga mana. Nga di ka mo iskina? Diri-diri at kulahan. Oh, kanina, libre. Libre sakay kabaraka, waring bayad. Ay kabaraka, ako isang kay Tonyo. Ano yo? Kanina, nasa kay Tadik. Sige na, libre ni. Ika pera na kamo nga kung pasaheros na ginilibre kay kabaraka. Ada na barangay hall. Oo, ay kabaraka. Salamat. Audi care. Oo. Oh. Barangay hall. Oo, ayun. Oo. Adon nga ron mana. Elijah. Oh, Elijah. Ako hikuan sang kay Tonyo. Oh, diri. Oo, diri pa nabot na signal nga ni. Nataway day. Ore to dara nga lollipop. Oo. Oo, punta ka mo tak vlog ha. Oh, nagbuburo balabag kita. May dani yung Facebook man ah. Ha? May dani nagpi-Facebook ka. Ah. Oo, nakasakay na nakbili. Oo. Oh, may daniro sinasakyan. Mataas mga tao. Abo, daw. Sige lang, huwag mo natin. Ikukuha man kami ito niyan. Oh. Kilahan. Kaya nakatutong. Daraman na kami natutuhan. Oh, sige. Oo, gasi ko baga. Kuan. Oo, ha. Ito ninin, baga, libreng sa kailay. Hindi kita nang ngagawin. At ito naruroyad nila. Nagraduha ka, no? Ha? Nagraduha ka. Oo, kaya nakadaan ko. Sige. Okay. Ngayon din eh. Inugwadaanan kita ngayon. Talaman na. Ayaw na. Ayaw. Sige lang. Ayaw, sige lang. Ay kabaraka, igatag na litot balon hit bata. Salamat. Waray sa pa yan. Oo. At Alaga daw adba. Oo, mapas ko na butman ano. Anay kaya din ko siya. Oo, anay na. Puntahan kita ti Alawan Sintalon. Ay, man. Anay ha. Oo. Alas 8 na gutman liwat. Oo. Alas 8 na. So posible nin itat kukunan na nin tikadi na ha. Oo. Sunod po doy Tonyo magsusugad janganin turo temprano daw. Ani mula baga amula timbaga mahakuan. Sunod matemprano kita ni siguro mga alas 6 pala. Okay, 6:30 amo to trombo mga estudyante para kada alas 7. Di ba? Ay nakakani kita alas 7 pasado na. So para tanawon na taton. Ambot itinin nga sige daw. Para tanawon na taton, okay? So siguro maalbumbo na kita. Oy, shoutout kita no. Ngan hidapit nato na sangkay na kapitana barangay captain Marites Salbanya logod kay
mga generous ininira dahil magpinanatagin mga bunay labinan anak. Ako si Maruha, oy palo ka mo kan, ako si Maruha. O dinhi anak ito ni Kuan, Barangay Captain Kapitana Marites Albania. O dito niya mahiligin chismis. Iya logo dito igin chismis Marites Albania. Kaya no igin chismis siya tiya ka generous. Buligano na ay nira livelihood nga mga utan, tapos paka-harvest magpinanhatag. Bad daw. Ganado liwat. Pero kita pag pinakabuutan nga doroton nyo may kita kuha ni Lord. Bado. So maghinay-hinay na kita tika diha kuan David. Nasakay ka mo? O kanina tikay ka mo, tanawan? O kana na, o libre na ini. O gito, okasyonon na ini. O sakto laki tiuli na ako. O anyaran Karina. oy mana Karina. Ala barangay Sakmi. Oo. Libre sa kay na ini. Agito. Ay nakilala ni Mana? Oo. Kilala yan. Dali kita. Ayaw itong padara ha. Katapos, di pa manino sa nga estudyante nga nagbabaktas, pasakayon ta na lang adahakuan ha. Nga dadidadapit, harani, aray, pa ito na no? Medyo. Medyo, wala ka din nga bata liwat mo. Pero man, kadina day. Maipo pa man kamo ano. Day, kadina sakay libre. May dauya ba? So sige. Mga kuan man diri ra din hiara iton kuan. Iton libre man ano? Oo. Naawod ano. Pero sunod, masingani-ngani ako. Titimpranohon ko mga alas 6:30 or before 7. Oo. Good man. Itakbubuhaton. It mga masa kay papakyanhan ko kung may danira sasakyan nga regular. Kay bay may danira sinasakyan nga regular ano. Bay baga may danira regular nga tighulat. Bay sumiring nga ginagawan ko. Ano para ko ano. At least mga nagbabaktas lat at tapos mapakyan masakay ka mo dire. Dalaan ha, maparong nga ni kita. Among ilod din yan ang kanan elementary yan kabuinan. Baga to na yung mga adlaw mga kasangkayan. Basi na. At to mapost na ko nito nyo, okay? Nakagburbalabag na. May dadra. Ayaw la. At least nakapanggitan ng 5 nga pasaheros. Balit na itong baga pwede makuhaan din country brar. Itong binurbalabag. Boss, magkano ka budoy? Dala, siguro dala na yan adi na, sakto lang di kay para natanawan nga dira. Siguro dala na yan again, this has been your friend from another stars. Siyempre di pa ako lagi hapon yung papabiling nga mga youth po nga niyo sangkay. Ako isang kay Tonyo, good night, sweet dreams, mama. Chup chup. Wala isa pa yan na timing. Wala isa pa yan, basta magsarang kay lagi at kita. Okay. Diningin niya sa Rocky. Okay. Uli na kita.